Klinikte mevsimin en sık şikayetlerinden biri öksürük şikayetiyle çok sık karşılaşıyoruz. Öksürük nedir? Öksürük ne zaman tehlikelidir? Ne zaman doktora başvuralım? Bununla ilgili konuşmak istiyorum. Öksürük öncelikle bizim vücudumuzun savunma mekanizmalarından birisi ve her zaman tehlikeli değildir. Genellikle bu mevsimde viral enfeksiyonlara bağlı öksürük gelişir ve tehlikeli değildir. Öksürük ne zaman tehlikeli olur? Eğer çocukları da çok hırıltılı, hışıltılı, solunum sıkıntısıyla birlikte, solunumun hızlanması ile birlikte olursa o zaman tehlikeli olur. Ancak viral enfeksiyonların sebep olduğu bu öksürükler genellikle kendiliğinden bir hafta 10 gün içinde geriler. Hatta 2-3 haftaya kadar bile devam edebilir. Ancak 3 hafta ve üzerinde olan öksürük durumlarında mutlaka bir doktora başvurulmalıdır. Uzayan öksürüklerin altında reflü ve ciddi bakteriyel enfeksiyonlar gibi diğer hastalıklar da olabilir. O yüzden mutlaka doktora başvurmak gereklidir.